Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, mga tugang nyamo kay Kristo. Ngunyan sa tuyang ipinagsisilibrar ang solemnidad kan Santissima Trinidad. Idulot man yato ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat in honor of Our Lady of Fatima. Pasasalamat as in petition of benefactors in honor of Our Lady of Fatima. Pasasalamat dulot ni Anita Mantes and family. Pasasalamat para sa mga grasyang naresibi asin maray na salud, dulot kan Baranda family, Sanchez family asin Morales family. Pasasalamat para sa maray na salud kan pamilya ni Piña Redondo family. Pasasalamat in honor of Our Lady of Fatima, dulot ni Joy Mirandilla. Pasasalamat for the protection granted to the entire family of Sis Mila Rubio. Pasasalamat man dulot kang Kuachin and Nino Franco family. As in pasasalamat in honor of the Holy Trinity. Petition Mass, special intention of Ubero and de Madura family for spiritual and financial success of GUI and DEC team. For the special intention of Eileen, for healing of John Alfred offered by Aguirre family, and for the immediate recovery of Dr. Maricia Ubias. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Hoben, dulot ni Emily Jeronimo. Para sa kalag ni Aurora Buena Agua, dulot ni Berns Dilantar. Para sa kalag ni Danilo Sr. asin Concepcion Baranda, dulot kan Baranda family. Para sa kalag ni Mirna asin kalag sa Purgatorio, dulot kan Peña Redondo family. Para sa mga kalag sa Purgatorio, dulot kan Sanchez family asin ni Joy Mirandilla. Para sa kalag ni Hoben asin Rualdrin, dulot ni Nenen V. Ico. Para sa kalag ni Nele asin Hoben, dulot ni Hazel M. Chudoro. Para sa kalag ni Romeo Mora, Jose Maximo Corabilla, dulot kan Bungkodin family. Para sa mga kalag sa Purgatorio, dulot ni Sis Mila Rubio. Para sa kalag ni Juan, dulot kan Aguirre family. Para sa kalag ni Arabel asin Adi, Corazon asin Jesus, Pedro Botardo asin Ernesto Bien. An sa tuya pong tema ngunya na aldaw, iyo an pagkamuot an ngaran ni Diyos. Sa pagsilibrar niya to kan solemnidad nin Santissima Trinidad, sa tuyang ipahayag nin may kaugmahan ang sa tuyang pagtubod sa sarong Diyos na may tulong persona. Urog niya itong masasabutan ang katotohan manunungod kan Santissima Trinidad kung sa tuyang paghurup-hurupan ang mga gawi nin pagkamuot nin Diyos Ama bilang sa tuyang kaglalang, nin aki bilang sa tuyang paratubos, asin nin Espiritu Santo na nagpapabanal sa tuya, tanganing makalaugman kita sa kahadian nin Diyos. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius S. Romualdo, Chancellor Archdiocese of Cáceres. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to an awit sa pagpuon. Gabos asin magtiripon, banal na banbaan ni Diyos, magpasalamat, magsamba asin mag-umang sa Diyos. Ang Diyos Ama nagkalanang, ang Diyos akin nakatubos, ang Diyos Espiritu na parang suro, sa rosa ng Diyos ni pagkabuo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Namumutan kong mga tugang, nagkakatiripon kita ngunyan sa solemnidad kan mahal na Santissima Trinidad. Magpasalamat kita sa Diyos, an burabo din buhay, asin an gabos na biyayang sa tung inaako. Magsarig asin mag-arangman kita sa iya na danay kitang
pangatamanon. Mga tugang, akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulinongan, sa mga tawong marahayan buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, nakula mong kamurawayan, kaurangnan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kaurangnan aking bukong Jesu Kristo, kaurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pakimaherang. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos Ama, na sa pagsubol kan tataramon nin katotohan asin espiritu nin kabanalan sa kinaban, ibanareta mo sa katauhan an makangangalas mong misteryo. Itugot mo sa mo na sa pagpahayag kan tunay na pagtubod, mamidbidan an kamurawayan kan danay na Trinidad, asin sambahon an pagkasaro sa kapangyarihan nin kadakulaan. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mo nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon.
Nagpamidbid ang Diyos kay Moses bilang sarong Diyos na mahirakon, maluya sa pag-anggot, asin mayaman sa pagkamuot. Naglalakaw siya kaibahan ang sa iyang mga tao. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Dara ang duwang tablang gapo sa iyang mga kamot. Pagkaagang amay, si Moises nagtukad sa bukid nin Sinai, susog sa ipinagbuot sa iya nin kaguranan. Huminilig ang kagurangnan siring sa sarong panganoron, asin si Moises nagtindog kaiba niya duman. Inapod ni Moises ang ngaranin kagurangnan. An kagurangnan uminagi sa atubang niya asin nagkurahaw. Kagurangnan, Diyos na maheherakon asin mayaman sa pagkamaimbod. Si Moises, tulos duminuko sa daga, nagsamba asin nagsabi, Kagurangnan, kun ngunyan ako nagkamit nin biyaya sa atubang mo, madya kagurangnan sa tahaw niya mo. Totoo na matagas ang payo kan banwaan na ini. Alagad, patawada ang samong kasumbikalan asin kasalan. Asin sa diriha kami, sisiring sa imong pamana. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Sa imo an kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Sa imuan kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Pag umawon ka, Diyos nin samong mga magurang. Pag umawon, asin ipagrukyaw, sagkod paman. Pag umawon, an sa imong mamurawayon na ngaran. Pag umawon, asin ipagrukyaw, sagkod paman. Sa imuan kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Pag umawon ka sa templo, nin sa imong kamurawayan. Pag umawon, asin ipagrukyaw, sagkod paman. Sa imuan kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Pag umawon ka sa trono, nin sa imong kamurawayan. Pag umawon, asin ipagrukyaw, sagkod paman. Sa imuan kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Pag umawon ka sa kaitaasan nin langit. Pag umawon, asin ipagrukyaw, sagkod paman. Sa imuan kamurawayan, asin kaumawan, sagkod paman. Ang Diyos nin pagkamuot, asin katuninungan, yaon sa sato bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Ini ipinahayag sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sa katapusan, mga tugang, mag-ugma kamo, magmarahayon kamo, magpatarabang-tabangan kamo, magkaburunyog, ang katuninungan maghadi sa indo, ang Diyos nin katuninungan, asin pagkamuot, mapa sa indo. Magpataratarahan kamo sa banal na hadok. Ang gabos na banal, minapataratara sa indo. Ang biyaya ni Jose Kristong kagurangnan, ang pagkamuot ng Diyos, asin ang balaog ng Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ikaan
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa ken Ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsimbag ki Nicodemo, ang Diyos na muot nagayo sa kinaban, kaya itinao niya ang sa iyang bugtong na aki, tanganing ang nagtutubod sa iya, dai mawara, kundi magkamit kan buhay na daing kasaguran. Hulita sinugo nin Diyos ang sayang aki sa kinaban, bako sa paghukom, kundi tanganian kinaban, tanganing an kinaban, huli sa iya makaligtas. Ang nagtutubod sa iya, dai pinaghuhukuman. Alagad ang dai minatubod, pinaghuhukuman na. Hulita habong magtubod sa ngaran kan bugtong na aki nin Diyos. Maray na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Siyaon sa ibang lugar, Diyos maray na hapon o Diyos maray na banggi. Igwanin, tulong magbabarkada na nagpapangudto, sarong German, sarong Amerikano, asin Pilipino. Habang sinda nagkakakan, igwamanin tulong langaw na siging lupad-lupad, asin turutugpa na sa saindang kinakakan. Napungot ang German, nagkoasyanin, sundang, tinigbas ang sarong langaw, putol ang payokan langaw. Palakpakan si Pilipino asin Amerikano. Siyempre, habo man magpahuri ang Amerikano, kaya nagkuamaning sundang, tinigbas man si sarong langaw, banga ang langaw. So, naugmaman ang Pilipino asin German. Siyempre, ang bida digdi ang Pilipino. So, kaya nagkuamaning sundang ang Pilipino, tinigbas ang langaw. Kaya lang, dahil na-amaze, dahil nabigla si German sa ka-Amerikano, tan langaw, naglulupad pa. Sabi kang si Dua, naglulupad pa baga ngaya ang langaw, dahil mo man nagadan. Sabi kan Pilipino, aram ko naglalayog pa ang langaw. Lalaki ang langaw na iyan. Siniguro ko lang na dahil na makakalahi yan. Pasensya na kamo sa istorya ko. Alagad kung minsan, arog kita kaini maghiling sa katukduan, manunungod sa Santissima Trinidad. Pag daita na naiintindihan o dai na mababago, ini sa tuyang binabayaan. Ang misteryo kan Santissima Trinidad, naging bagay na pag-aadalan asin pinagdidiskusyonan kan mga pilosopo, kan mga theologian, asin iba pang mga sekta. Talagang pinag-iiriwalan ini. Pinag-aatake pa kayo ni ang mga Katoliko sa siring na katukduan. Asin ang sinisilibrar tangon yan, bakong lugar, bakong piyesta kang tao, kundi piyesta kang katukduan kan Santissima Trinidad. So kaya mga tugang, ang misteryo, medyo masakit maintindihan. Kaya kung daita ini naiintindihan, ano ang satong ginigibo? Arog kan German, satong pinupugutan payo, asin daing pakinabang. Huli ta daita naiintindihan, masabi kita, God is dead, God does not exist. Mayo na kita nin pagtubod. Huli ta daita naiintindihan. Ang iba, garo binabanga asin inooperahan ang Santissima Trinidad sa saindang pag-adal, tangani na maintindihan. Alagad sa sobrang analysis, lalo tang ginagadan ang misteryong ini. Ang iba, minasabi na daita man maintindihan, kaya pabayaan na lang. Basta dahi kita naiistorbo, dahi natatanyog ang satong bulsa, mayo na kitang pakiaram. Matugang, ang Santissima Trinidad, bakong misteryo na dapat i-analyze o adalan. Ang Santissima Trinidad, sarong misteryo na isinasabuhay asin nagdadara nin buhay. So anbot sabihon, bako ining linyada kang kaisipan, kundi linyada ini kang satuyang buhay, kang satuyang puso. Kaya si San Pablo,
Sa inot na surat sa mga taga-Korinto, nagsabi, may manlain-lain na karisma, alagad iyo man sa ng Espiritu. Manlain-lain na paglingkod, alagad iyo man sa ng kagurangnan. Manlain-lain na gibo, alagad iyo man sa ng Diyos na nagtatrabaho kan gabos. Kaya, mga tugang, dawa sa istorya nin kaligtasan, mahiling niya to ang kamauotan nin Diyos para sa to. Kaya baga sa istorya nin kaligtasan, an ama, iyo an kaglalang, an aki, iyo an kagtubos, an Espiritu Santo, nagpapabanal. Sa alagad sinda sa ng Diyos, bakong suruway. Ang buot sabiyon, mga tugang, ang Santissima Trinidad, sinasabuhay niya to yan, araw-aldaw. Ginigibo niya to yan, araw-aldaw. Halimbawa, baga, kung kita nagpapartisipar sa paglalang, halimbawa sa mag-aragum, nagkaigwanin aki, partisipasyon yan sa ama, na iyo niya tong kaglalang. Ang pagpapamilya sa rong imahin kan Santissima Trinidad. Kung kita nagpapatawad sa lambang saro, sinasabuhay ta, an kamautanin kagurangnan, nakagtubos, di ba? So kung kita nagdadaranin katuninungan, bakong kariribukan, nagpapabanal kita sa satuyang komunidad. Kung kita nagsasakripisyo, o nagtutukdo kita nin karahayan, sinasabuhay ta ang Santissima Trinidad. Kung ika nagiging responsabling ama o ina, sinasabuhay mo ang Santissima Trinidad. Kaya sabi ni Thomas Kempis, sabi niya, what is the use of understanding the mystery of the Trinity when we cannot live the love that binds the Holy Trinity? Anong halaga na maintindihan mo ang misteryo kang Santissima Trinidad kung dai mo lamang maisabuhay ang pagkamuot na nagbubugkos sa sainda? So napakahalaga, mga tugang. Pwedeng dai niya to lubos maintindihan ang Santissima Trinidad, huli tagaro ka kaini naglalangoy sa dagat, na dai mo marurop ang kadakulaan, pero aram mo na dagat iyan. Garo ini istorya, pamilyar na kamo sa istorya, ni San Agustin. Si San Agustin, sarong pilosopo asin theologian, na nagpipirit maintindihan ang katukdoan kan Santissima Trinidad. Kaya minsan naglakaw-lakaw siya sa gilid kan dagat, nakahiling siya sarong aki na nagkakalot sa baybay, asin nagsasakdo nin tubig sa dagat, paulit-ulit. So sabi niya sa aki, anong ginigibo mo? Sabi kan si aki, gusto kong ilaog sa bubon na iniyo ang gabos na tubig sa dagat. So sabi ni San Agustin, sa hiling mo daw magkakasya sa bubon na ang sa imong ginigibo, ang kadakulaan na tubig kan dagat? Sabi man kang si aki, taano ika? Paano makakaigo sa sadit mong utak ang kadakulaan nin Diyos? Pakataram ka ini, biglang nawara ang aki. Matugang, ang babasahon ngunyan, dahil nagpapaliwanag kan misteryo kan Santissima Trinidad. In fact, mayo man sa Biblia ang terminong Santissima Trinidad. As in, kini-question kita kaini, kan mga ibang sekta, mayo man ngayon sa Biblia. Dahil ang interpretasyon sa Biblia, interpretasyon ninda sa Biblia, napaka-literal. Pero, yaon ang Santissima Trinidad sa Biblia. Sinabi ko pa sa nakasubago sa Indo, sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, igwang Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Ang kagurangnan mismo nagsabi sa tuya, bunyagan nindo, sangaran kan Ama, Aki, asin an Espiritu Santo. Ani bagaro man lang yan, kini-question kita kang Santo Rosario, mayo man ngayon sa Biblia. Pero ang content kang Santo Rosario, yaon sa Biblia, di ba? Ama niya mo, yaon sa Biblia. I believe in God, yaon yan sa Biblia. Hail Mary, yaon yan sa Biblia. Holy Mary, glory be, yaon yan sa Biblia. Okay. Ninulita, day gabos magkakasya na isurat sa Biblia. Ang satuyang katungdan, iyo na mag-interpret kang revelasyon nin mahal na Diyos. Kaya ang mga Kristiyano, naghurup-hurup tungkol sa Santissima Trinidad. Asin sa saindang paghurup-hurup, ang inapod niya itong mga doctors and fathers of the church, naghurup-hurup tungkol sa Santissima Trinidad.
Asin ano ang sa indang paghurup-hurup? Ang paghurup-hurup ninda, iyo na kung ano ang tunay na katuyuhan kan Diyos. Tangani na isinubol niya ang sa iyang aki, asin ang Espiritu Santo para sa sato. Ano man nanggad ang katuyuhan? Ano ang katuyuhan? Nagpamidbid ang Diyos bilang tulong persona alagad saro sa ng Diyos. Ang katuyuhan, mga tugang, iyo na tangani na mamidbidan niya to ang Diyos na sa tuyang sinasamba. So kung mamimidbidan ta ang Diyos na sa tong sinasamba, mas mamimidbidan ta ang sa tong sadiri bilang mga nilalang nin Diyos. Ang sa tong isip, ang sa tong hiro-hiro, ang sa tuyang gawi-gawi, magiging kaagid nin Diyos. Taano? Dahil sabi ka iyan, dawa sa ibang reliyon, ang tawo nagpuprobar, maging arog kan Diyos na sa indang sinasamba. Kung anong klaseng Diyos ang sa imong sinasamba, siring man kayan ang sa imong gawi-gawi. Kaya mahalagang mamidbidan ta kung si Isay ang Diyos na sa tong sinasamba. Kung ang Diyos na sa imong sinasamba, mahilig sa gera, ika magiging paraiwal. Kaya baga kita dawa ining terrorism bill, konektado iniyo sa Diyos na sinasamba. Kung ang sa imong Diyos nagsasabing manggadan ka, siring man kayan ang sa imong magiging gawi-gawi. Kung ang sa imong Diyos nin kasiraman, perming dulag ka man sa kasakitan, sa mga kagabatan. Kung ang Diyos mo maore, permi ka man magbabalos, asin maghihigante. Pero kung ang Diyos mo pagkamuot, ikasarong tawong mamumuton. So kaya mahalaga pong hapot. Napakahalagang hapot. Iyo kung anong klaseng Diyos, ugwa kita. Mahihiling tayan sa satuyang gawi-gawi, araw-aldaw. Okay. Kung ang Santissima Trinidad, enot na enot, nagpapamidbid sa satuya. Enot na ang Diyos day nabubuhay na individual o nagsusulo-sulo, kundi sa komunidad nin pagkamuot, asin paghiras-hirasan. So ang satuyang Diyos, bako siyang Diyos nin pagdulag, asin pagsulo-sulo. Asin sabi ko na nga ni, ang Santissima Trinidad, refleksyon, mahiling ang saing refleksyon, sa laog nin pamilya, sa pag-inaraguman. Nag-agum ka, ta gusto mong magkaigwanin pamilya. Habo mo man magsulo-sulo. Nagkaigwa ka nin sarong komunidad, mga aki. Nagkaigwa ka nin mga makuapo. Kasugma, nag-celebrate ako ning Golden Wedding Anniversary. Sabi ko sa inda sa mag-agum, 50 years naging refleksyon kamo kan Santissima Trinidad. Yaon ang creation, nagpartisipar kamo sa creation nin mahal na Diyos. Yaon ang sakripisyo, ang pagdusay nin aki sa krus. Yaon man ang pagpapabanal kan Espiritu Santo, dahil kamo niya ko nagtukdo sa mga aki nin mga karahayan, kabanalan, tangani na maging maayos, asin banal, ang sa indang pagkabuhay. So you see, napaka-practical mga tugang ang Santissima Trinidad. Araw-aldaw, hinihimo nyato yan. Pangdua, mailing nyato na ang tunay na pagkamuot, kinakaipuhan ang tulong persona. May kasabihan kita, pag may nagdi-date na magka-ilusyon, masabi kita, 2 is company, 3 is a crowd. Alagad sa Santissima Trinidad, 3 is community, 3 is love at its best. Ang tulong persona, bakong aripunpon, kundi sarong komunidad. Ang satuyang pagiging Kristiyano, sarong gawi nin pagpanguros, sarong gawi nin komunidad. Pag kita nagpanguros, sa ngaran nin Ama, Aki, Espiritu Santo. But sabiyon, kita may relasyon sa Diyos, asin sa satuyang kapwa. Dahil pwedeng sa Diyos sana, dahil pwedeng sa kapwa sana. Dapat holistic ang satong relasyon sa lambang saro. Kaya sinasabi ko, kung ika maagom, dahil lugar, kung ika makasadiri, iniisip mo sana ang sa imong kaugmahan, dahil ka nalang mag-agom. Okay? Tan pag-aagom, sarong pagbuo ng komunidad, araw kang Santissima Trinidad. Ang satong gawi-gawi, araw-aldaw, revelasyon kan Santissima Trinidad. Kaya baga sa Ebanghelyo ngunyan, sinasabi ni San Juan,
Tanamo tanagayo nin Diyos ang tao, kaya itinao ang sa iyang bugtong na aki. Tanganin ang gabos na nagtutubod sa iya, day mawara, kundi magkaigwanin buhay na daing kasagkuran. So ang Santissima Trinidad, nagpapamidbid sa tuya bilang tagapagdara nin buhay sa ngaran nin pagkamuot. Madali niya to ining magigirumduman dahil familiar ini sa satuya kan World Youth Day 1995. Ini sarong kanta, For God so loved the world that He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love to bring the message to everyone in a voice loud and clear. So napakadali mga tugang, ang mensahe kan Santissima Trinidad, siring sa tema niya to ngunyan, iyo ang pagkamuot. Kaya bagadawa matagas ang satong payo, siring sa inot na babasahon, namutan kita nin Diyos. Dahil ang Diyos maluya sa pag-anggot, asalagad mayaman sa pagkamuot. Ang pagkamuot, maluya sa pagduda, mabilis sa pagtitiwala. Maluya sa pagkundina, mabilis sa pagtaong ustisya. Maluya sa pagkulog, mabilis sa pagdepensa. Ang pagkamuot, maluya sa pagraot, mabilis sa pagsagang. Ang pagkamuot, maluya sa paghagad, mabilis sa pagtao. Ang pagkamuot, maluya sa pag-anggot, mabilis sa pagpapatawad. Maluya sa pagbasol, mabilis sa pagtabang. Tasabi baga kayan, pwede kitang magtao na mayo nin pagkamuot, alagad ay kita pwedeng mamuot na mayo nin pagtao. Ang Diyos niya to, mga tugang, nagtao, bako sa nang tada-tada, kundi kan buong buhay kan sa iyang aki, sa pagtubos sa to, dawa kita bakong maninigo. Iyan ang satuyang pag-isip-isipan, iyan ang satuyang paghurup-hurupan. Habo nin mahal na Diyos na magkahelang kita, nabunganin sa tuyang mga pagkakasala. Sabi ka iyan, ano ang nagdadara sa tong mga kailangan? Pagkatakot, frustrations, kaanggutan, inggit, selos, pagbasol asin iba pa. Ano ang bulong ka ini? Ang bulong ka ini, iyo ang pagkamuot. Bakong pagkamuot, susog sa pagkamuot nin kinaban, kundi pagkamuot, susog sa pagkamuot nin Diyos. Ano ining pagkamuot nin Diyos? Nagirumduman ko ang istorya, kan sarong mungha. Nag-announce siya sa iyang kongregasyon. Sabi niya, sa sunod na Domingo, mataram ako tungkol sa pagkamuot nin Diyos. God is love. Pag-abot kan Domingo, ang mga tao naglaog sa simbahan, alas 5:30 na nin hapon. Pinadiridiklum pa kang mungha, ang oras, tangani sa nang gusto niyang maging madiklum. Kanasalog na ang mga tao, tuninong na, madiklum sa altar, tuninong sa laog, ang mungha, nagkuaning kandila, sinuluan ang kandila, pakasuli ang kandila, nagduman sa altar. Inot niyang tig-ilawan, iyo ang korona nin kagurangnan, ang koronang tunok. Sunod niyang inilawan, ang kamot na nakapako sa krus. Sunod inilawan niya, ang hirog nin kagurangnan na may tusok, may lugad. Pakatapos kayan, pinalasok niya ang ilaw. Dahil na siya nagtaram. Digdi na bigla ang mga tao, iyan ang tunay na pagkamuot nin Diyos. Mga tugang, ang tunay na pagkamuot, mahiling Kristo na nakapako sa krus, ang nagdara nin buhay. Ini ang Santissima Trinidad, bako sa nang pagkamuot, kundi buhay, ang dara sa kinaban. Ang pagpartisipar niya to sa paglalang, ang pagkabuhay niya to sa pagpapatawad, ang buhay niya tong kabanalan, inigabos sarong partisipasyon sa Santissima Trinidad. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga,
asin kay Jesu-Kristo, aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Buot nin Diyos na sa tuyang Ama na ang gabos na tawo makaligtas. Inaapod niya kita na magtubod sa katotohan, asin magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Sa bilog na puso, mamibi kita sa iya, an sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga an samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang banal na simbahan ng Diyos, ang Santo Papa, mga obispo, asin mga padi, tangaling surugon asin ampunon nin kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an samuyang pamibi. Ang mga namamayo nin banwaan, asin ang sendang mga katabang, tanganing ang kabutan ng Diyos, bako ang sendang sa diring kamauotan, ang mangyari sa inda aro-aldaw. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang sa tuyang mga tugang na nangangaipo, tanganing mahirakan asin tabangan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, Hinanyugaan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang gabos na tao sa kinaaban, orog na ang mga naglalakaw sa dalanin pagtubod. Tanganing magkasararo sa pagtubod, asin pagkamuot, sa katuninungan, asin katanosan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos nin pagkamuot sa muyang paalawan, asin kusog, hinanyugaan pamibi nin sa imong simbahan, kami nagtutubod sa imo, tawan sa mo ang samong hinahagad ngunyan, sa ngaran ni Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagkot paman. Kaugmaan sa kuyang puso asin kalag na ikada na'y mapaglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asin buo, inulusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako kagurangnan. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asin ang sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang nato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa muyang Dios, namimibi kami sa pag-apod kan sa imong ngaran. Pabanala ining mga atang kan sa mong paglingkod, asin huli kaiyan, kami man sana gibuhang daing sagkod na atang sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Takaiba kan bugtong mong aki asin kan Espiritu Santo, ang Diyos saro, ang kagurangnan saro. Bakong sa pagkasaro nin sarong persona, kundi sa Trinidad nin sarong substansya. Ta sa pagpahayag mo, ang tinutubod mi dapit sa imong kamurawayan, inidapit sa aki mo, inidapit sa Espiritu Santo, nasasabutan ming daing pagkakaiba. Tanganing sa pagpahayag kan tunay asin daing kasagkuran na pagka-Diyos, sambahon ang pagkakaiba sa mga persona, asin ang pagkasaro sa esensya, asin ang pagkapantay sa kadakulaan. Kaya nag-uumaw ang mga angheles asin arkangheles, pati ang mga kirubines asin sirafines, daing untok na nagkukurahaw aro-aldaw, sarong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin na ano kan sarimo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, alatan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ika ng gadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idinudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paghibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan.
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaibanya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yamon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-alaw, itao mo sa muya ngonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin aray kami ang narahasa sugo, kundi agawa kami sa marao. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilinga ang samong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinansa kong kalag maumayan. maumayan. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, ang pag-ako kayning sakramento, asin ang pagpahayag kandaing kasagkuran, asin banal na Trinidad, asin kandai masiblag na pagkasaro kayni mansana, magwara sa mo kan kaligtasan nin hawak asin kalag, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Oratio Imperata. Malhud po. Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihingua, sa pag-adal kan hinalean, kan hiro asin paglakop kaining pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sinda man makatabang nin may maninigong kakayahan, asin makulog sa mga may helang. Ipinapamibiman niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno, asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang na dara kaining pandemya. Ipinapamibiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghingua para sa karahayan kang gabos, asin sa mga nagsasakit. Ini hinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matindog po. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lugod kamo kan Diyos na mga kamhan, Ama, sinanaaki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpaso, ang murabohod nin pagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakban, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok